Hola chicos, hoy vamos a abrir un slime que yo compré de 511, que son que me estafaron creo, pero yo creo que es porque ya llevan mucho. Así que vamos a sacarlo, primero vamos a sacar esto sin que se dañe. Bueno, no importa. Como quiera está mi sticker. Yo creo que es para que yo lo amase y vamos a hacer esto. Vamos a devolverlo, mezclar los colores para ver qué color da. Está dando como un rosa oscuro. Que ahora quiero como que dejar esto así y luego ponerlo aquí de vuelta. Y luego sacarlo sin que se le dañe. Que vamos a ponerlo. No se ve muy bien, pero ¿qué tal si primero lo mezclo y luego le pongo esto? Mejoradilla. Así que vamos a sacar todo esto, pero primero hay que enseñarle cómo se ve. Miren, qué hermosa. Que entonces vamos a sacar todo lo que hay aquí. Todo. No solamente la mitad. Yo cogí porque me dio la atención que tenía todas estas bolitas. Saquemos solamente la bolita. Nos vamos a sacar esto. Solamente la bolita, ¿ok? Pegó todo. Toqué las bolitas. Ok, las bolitas. Ok, vamos a sacarlo todo. Es que no me gusta porque la bolita está muy... La bolita hace como que se pegue demasiado, creo. Sacar. Oh my gosh. Está dando demasiado. O sea, como... Oh my gosh. Huele bien, absolutamente. Se le pegó. Vamos a quitar eso. No importa, como quiera lo vamos a mezclar. Ok. Oh, las chispas. Eso va a ser de último para decoración. Y me van a preguntar, ¿qué estoy haciendo? ¿Por qué no lo mezclo? Es porque yo quiero sacar todo. No creo que se le pegue. Okay. Ya está todo. No se ve todo, pero vamos a... Creo que es un poco más. Que lo demás está pegado. Esto todo está pegado. Ok. En 1, 2 y 3. Okay. Todo esto está aquí en un lado. Esta parte la voy a poner aquí y esta parte la voy a poner aquí. Entonces vamos a sacar esto. Ok, vamos a sacarlo. Esta cosa. Oh my gosh, se ve súper sticky. Está demasiado sticky.
my gosh. Ya sé por qué estamos demasiado sticky. Necesita como esto. Está llamando para que le ponga esto. Entonces vamos a ponerle esto para que no se le pegue esto. En uno, dos, sí. Me da un sentido que lo va a orinar, creo. Pero está mejorando, se ve. Ok. Se ve demasiado bien. Me gusta el color, pero no me gusta que... Ok. Poner este. Yo creo que le falta un poco de algo para que no esté muy sticky. Ahí voy. Le falta brillo. Entonces vamos a poner un... Ok. Y ahora vamos a sacarle esto para que no esté más sticky. No está más sticky. Está mejorando, miren. Que ahora vamos a poner todo esto encima de esto. Ok. Vamos a ponerlo así. Okay. En 1, 2 y 3. Ponerlo así. Ponerlo así. Oh my god. Oh, se siente demasiado bien. Ya no está pegajoso tanto. Está divertido y kind of cool. Ok, ahora le vamos a poner esto aquí. Que vamos a verlo. Que vamos a poner aquí. Todo. Vamos a poner todo. Todo lo que sobre. Ok. Quitarle todo. Vamos a ponerle todo el slime. Ok. Y ahora vamos a hacer esto. Oh my god. Okay. Este es el color. Me gustan. Y adiós. Nos vemos en el siguiente video. Vamos a quedar un poco más. Yo tengo una idea. Vamos a poner esto así. Ok. Le quitamos el resto. Y luego le quitamos, ¿sí? Miren. Y ahora ponemos esto. Y aquí también. Ok. Ahora quitamos el resto.
así. Adiós.